Hello everyone, good morning. First, Isor ke bishi dangor dhanyabad ase. Aji la din eman moja para moikhan ke di kena etu din punchai dia karne Isor ke bishi dangor dhanyabad ase. Aro moikhan etia student khan loi kena outreach jabole ase. To outreach jai kena moikhan alag alag activity tahan para kuri kena jabole ase. Etu karne tahan bi moi la video tu skip na kuri kena last tak sai dibi de koi kena etu janai di ase de. Moi alag alag part dikhabo, 3 days etu journey jabole ase. To 3 days te moikhan kena kuri ase, etu khan sob ekta ekta apni khan ke dikhai thakibo. Etu karne moi la video tu sai thakibi de koi kena etu janai di ase de. Chalo, bye bye. Move kuri ase de, we are moving. Tai ke puncha ase. Pratana de yad kuri dibi de, etu khan sob ke bi. Hallelujah. Aro bi ahi ase de. Etia moikhan home visiting jabole ase. To moi la bacha khan bi yate ase. Bishi jon ase moikhan toh. Etu khan toh Isor laga kotha kuribole karne ready kurina ase. Tayar kuri ase. To etia moikhan move kuribole ase. Tahan keneka jai kena kuribole ase, moi etu sob tahan ke dikhabo de. Ishmael. Hello. Praise the Lord. Hallelujah. Ashish manu khan ase de. Sob toh Isor la jaga koi ase, aru sob toh moikhan barabar nohoi, Isor para moikhan ke khali di na thaka la jaga para moikhan. Aru doctor para saise, tai ke bhal bi nohoi. Aru yate ahi kena eman Isor tu moi khan ke na bhal para rakhi ase. Kintu hoile tu ami khan eman dukh kuri kena ahishe, hoile bi. Precious time toh olai kena, ene Isor ke serve kura toh, Isor para ashish kuri dibi. Aru ene hoi kena apni khan tu etia Isor ke serve kuri ase ene koa time te Isor para moi ke ekta etu Bible verse ekta di ase. Etu moi Yate Romans 6 la. Vishwas ase to ami enjoy para moi la video tu sai ase koi kena moikhan alag alag ghor te visit kuri kena ase. To etia five six ghor te moikhan birai kena ase. Aru bishi baki ase ghor te birabole to. Karne moi aru apni khan ke dikhai dibo koina etu bi janai di ase. Aru subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi koina etu bi janai di ase de. Chalo.